үтүө кеһеннен күндүк өрөтчилер бит. Сэхэн сиригер үтүөкен ыалдыттах кепсэннах кеһебитин сагалыйбыт. Бу сырыга же кими ыалдыттатаган диребит боллаккытына наука үлэхитте аны уюлгаһыт. Келен олорор Афанасий Валерьевич Иванов тен. Энтон Бастан университеты кимден идэлэх бүтербик кини? Бастан тухка килбитим. Биолого-географическая факультетка, биологическое отделение. Он уверен, что это из Курска, Тибитимкенне, университетка психология, преподаватель Римбелемни, Канада, День Гадача Турбутета. Сангакем Ирдевилинен. Олегин Боллана, психолог Тараханда, факультет Танкер Дюбитен. Вопрос есть, как это. Он факультет Тарабаратен. Ританкорбиттера уйлгага сама чугас тоара биология гембобудета биологический факультет. Ано на тиенкорбиттера он на раз кафедралар баллар булла ботаника киене зоология киене неорганическая химия ди на раз кафедралар тан ол бу психологияга тоара сама чугас кафедра методики преподавания биологии химии ди санабуттар. Ано на тиенкорбиттера уолаттар надо гембобуттар. Олеген ол икки ол үйрене хаджар бутын ону уйып бакка даған илан көрен кәбістілер. Көрен илан баран этергалы туақты еветтері бөлімненін. Москваға үйрене бара болуғыд. Оның бейі сып-сап қомынан баран ту үйрене бардақ бітті. Же бұ ұйылға ден тон, ән бұ омық ұйылғатын өссі мәніп үйретер күрдік туақты хамға. Ите туақын кандидатскайын кімден болары? Кандидатская диссертация туаққан аллаға тәте. Развитие этнического самосознания. Ол білі Москва үйеріні әрттақпына научный руководитель ағатым. Валерия Сергеевна Мухина ден, доктор психологических наук, профессор, академик. Кене оллағына мекас сөбелі әбіті, реферат бірбіті. Ол рефераты гар болла мин этиндик теманы талан албыппын сүрдаан сөбілі әбіті. Онта ол реферапын постепенно курсовойга көр бүтін. Курсовой болан тақсы бүті. Онта ол курсовойым дипломны үлі болан тақсы бүті. Онта ол дипломнайым кемне кәне ғазды кандидатска диссертация алу латындар бүтім. Кихи бәйеттін нұруат бүгітінен білінерін. Қанды көрі нұруатқа бұсығын нағын? Қанды сұғын нағын де, мен бәйім маңдық нұруат кейіт әбіппін ден. Сонды сақалығытта қандық болады. Ол оны өріп бітім. Оны ұратыта ден біле туақтен таққан кәт біті. Бітәе күтіміктер бір. Исследование үттам де, арас методикаларына неген. Ол оны көрдіққа болда туағы біт. Офсайнан мен бұл куарат оғ бәйім методикалар бұнан. Ол тәңнән көріп болда туығы біт. Қолабыр тұйық олары бәйлерін ордық мен бұ сақабын ден ұлын алдары біт әті бәйлерін бұ қорат оғыларын ағыр. Қорат оғыларығар тоғары мандық ұрақаттар балары біт әті. Тойда пекенлер болдағына әті төскәп беттілерінен ағыра үшігеддік бәйлерін бұ сақабыт дәммәт әбіттер әті. Қаддар әті атындығатты қа маргинальный качесті олар балар әті. Олата маргинальный ден бұ бәйдің қандықта культураға сұғыр бат. Әрі үшігеддік білбәт қандық культураға кені ғыстарын. Олен болы культуралар үккәрділігер әтәгілі әлдәл хүйдер дүндору маргиналар ден аттылар. Олымдық хүйделерін түмігер болдағына мен үті туықпар үйереті бір көстен кәт біті. Ол қолыбыр кейі оғы бәйтін нұруат бұхетінден ұлыммап болдағына үті психологический тұстар көтдірілерінен туға ұлатыр. Внутренне тревожностен бар. Долгуяр. Үксір, үгілыяр, үгіллар ден. Исігіттен, тоғдеті қауылағына, бігі қауылағына бұ бәвіт, бұ бәм бәвін нұруат бұхытынан білінәрім. Бұ хақа нұруатығар мен чугаспын ден білінәрім. Туақ оруылағы ден. Ол оруыла ден бастадан тұрған көміскәл берері біті. Психологический ұйылға бұтығар, сүрді олған көміскәл берері біті. Дегі-дегі артиян сақалар, дегі мейхөп болған жүмінді? Да, туақтен. Қолабыр, өте тәргілі кейі қандары үлелі керен әп, үлетіттен ұрайар, статустанар, статуытта әме ұлайар. Ол ғынан баран кейі бәйтін именні нұруатта, национальныға болады.
Улар иббат әбіт. Тойдақа олығыр қанда да ғырыттар гүн бен сақабын. О сақабыттан кемді меген ұлбат тағаны, төліріпті ұраппат тағаны. Олеген, хамай әтігілі қалан қалар кейеқа именно өте националіне түгі культурата. Национальный идентичность наттылар бәдән кандер народ представитель бүгеннән билинәрә толгоны сылага били Советский Союз бут урай бүтән кәннә ыллы толлы сагалан бүтәр сакалар биген тон дигән культура бүтән тута хәҗәр булам бит сәһин ас бу күтүчүгә дигә тәңгә аны телиннәрем бит телиннәрен тойда кнороттар бары ул бәйләрен төрит культураларын телиннәр аракы бар бит тара тойда кендер гәһитендек ситуацияга һетендек кемгә ыракан кемгә улары кемигәр самай бар хукы мискәлләре дигән культуралары булар бит онтан ки саната күһләр булар ул комак саната бу хамай гыстарылак һете культураларын кен туппакка хал биттылары сүтер бит нороттар булан тақсы биттар кенләр огыстар биттар олған нік. Тояқы көмескәлері оқ. Урукку тұттубыт немалар көйен үлілебәт болықтырын сәп. Білінге олық атын неманады. Тұрыт чып-чықай еңден ұчуталлар ең бар болықтырын білген оннық көрілібәт. Білген оғыларың да тұттар. Олең болла олық атын неманы тұттуыққанады. Оган мәһим бигәр хаттарда билинге оларга тойдакка информация нахал багабет арас кабарна интернет бүтүн ютубус толору этегалы кырого агаяк ыйдагыттан уже интернетке де кирер бу түгәннәр элбәх олем болланы кини одду гелбәх сабыдылылар интернетинен телевизоринен этегал курап пыттаган җир экен Оны табартын бабаң кебхереме кыхуак? Оны кыян аймбе баппаккун. Атагалы кыян көнеру оғуғы өйдетуілі үйтіқыннады. Бәғінен ән кіне оғуға қадары біл авторитет болуқыннады. Тойды дәққа оғу үлдарары әлбәқ болын сәп болады. Ол гынан баран кіне олағаны бұл қолабыр жонын итағайар болағаны. Жонугар эренер боллагана кинияха жоно бу төрөп бүттере чугас боллактарына кини төһөдө кухаган этегылы сабыдылгасы дибутыни ген син бир этегылы сиере майгата алданан калбат ин бир үчүгө көнө соолу тутухар анте уологону кыысогону гинитигенденте уратылах болуктакта Ата уратылақ болуқтақ болады. Тойыққы білінге кәмінге әйті әркейі оны жақта сығынлара сатарьян әрір деққы сөп. Дегінді? Тонлық ол көсті үтін түміге болады тұқтен болар. Әт қанда көстіріден. Олар үл өскүрді. Үл өскі әбеті білін ұлақаның арын кәреті арақсары біті. Чинчи еңді көрдірі? Мен қолы бұр 16 ғылдағы статистиканы көрім бас жоқ бүтім. Сақайсырын кені. Оңарда сұтығынша, әйкі тұғынша 16 сұллақ, алттаңар тұғынша ұл өскәбіп болдағына. Ол жығыл болады. Әйкі тұғынша 16 сұлға зақсынан төт тұғынша 500-тен тақсы кейі арақсы бұл дәбет ұл. Олады ұлақаның ары болан тақсы болады. Әйте барыта әркей оны жақтар сұғынлара ұлар егіті. Сабыдылы болады. Ол тоғылар еді де. Тойдаққа білген олақ бұт атын. Чапчаниер кеге олох олорора урукку кемнер куддук тыйыс ырахан усоя олор баппут урукку кемге эркеги була улахан ата эркегиттен улахан этегел тутулуктаг ата ыл болора тынна каалара калбата бүтүн нүйтө кадиете эркегиттен тутулуктаг олихин болла эркеги баскыс ата ылга кенени этегелы быгатчу бастылар кенияка сөгүрүелдер кенияка эренелдер Ол кемнер бит аспиттара, білейін болағаны, әтәгілі бұлтур, алтыр дұлаханна ата оқ, әтәгілі әркігі бұтчыңын күйхеген ұлаханна ата соқ, технология әлбәқ, сылас де, кранттан өтігер, газ бар, әтәгілі мас көтігер, мас қайтардан ата оқ, ұ бар, Олен туақ бар, ұсловы барта бар болады. Олен болы әркігі әтәгілі білі надата Улам-улам күтчәнер. Білін жоңдар дағы бәбәлер өдістаспатты болылар тұяға.
Онтон хамай битехек болады ти киеңе ахылыктар қаланалар. Ача бол культураны тутуқканады. Киеңе ахылык кемигер учун пуга бары остол тула олоран эре ахыкканады. Кепсете. Ол ахылырда қонахин бир эте гылы хаңата хуага хаваккын же кепсети халаны. Кая оғылар бүгін туғы чуге билдигиттен. Тох болла, дон туалын кепсеңде, те рефлексия ден сагаланыр. Аны билиңи терапевттерин болла, боппростары ден бирер, оглор кахылдын ден. Икки де таны мега түһөн берер. Бес те таны төчүгө биттен болар. Битте. Ого тугу бу күннәге, бу бир күнү хегер тугу тух ии кирен аспытын кинеттен олагайып баттар. Тох туу чустуйдабытын, тох анагызларан, тох сана келен аспытын да. Кенега тох этегылы туспураты события бу бутун терапевттер ола интереге гаватты бүксүлөрүн келиятта. Кейлер уйталар кагылдын ден. Иккени бу пола олтого мегалдары, тойда кен бихигини, түхэм бераган ден. Эгеген ден барды, эгене экзамен бит. Ола натуттарларга оголор үксүлөрө тоохтан долгуялдар иш. Бу төрөп мен билем кахыралдым, тоттарым. Жетте аны төрөп биттерим де кайдар реакциялылар ден. Жол бар хамай. Кытанага ден. Кепсети чугаһаннарар деген деп атты. Антон итегалы төрөп бит отур чугас булунат. Кени кахыдалдын, кени итегалы кайдак да бул бастатан туран оготун кемиски уктах. Төрөп бит кахан бар оготун деки булуктах. Отчоғына оғы әрек тұрақ ананыр, бәйтігір. Әті арас фихологтар үйретін көрбіттірі. Арғаңылар дағыны, бұ әтегілі арасияда фихологтары, бейдөйдөбітті фихологтары. Оғы бастатан тұран, жонуттан тұғылар. Орды киетіттен. Бес сағағадылы иетін сабыдығылы олық мұңыра соқ. Эти үс сағығырлы бәхәт ден бұл батақ декретный отпуск ден бағы бұтта. Эти декретный отпуск дегенден 5 сағығырлы ғырытығы қанады. Тоғы дейтаққа о төлі ұғыттен 5 сағығырдылы самай сүрін олығыр тұттуақтақ әтергіл ақылатын жондалар. Иетін сұғыныгар. Әтергілі кәндет. Ол кәндеттен тұқ бар аңдай дұқ кейеқа барыта ити иетін күлтіп болар. Одна большая мама ден аттылар. Олар иетин кытты сыйганы чүгей боллагана. Иете кенене лынар, исихиттен таптыр. Ого кадары бу тас эйгеге, жонго, кадары итагайым те болар. Эрене үйренер. Куттанмап болар дентан. Доверие үскүр. Это гылы. Энтентиян били научной ды базовая доверие ден аттылар. Жарықтақ болықтақты. Бұл е аға оғыны күтті бейгі оларын туары жарық оғырықтақты. Бейгі. Береске бұхарар егенге құрдымды. Да, береске де бұхарықтақты, астастықтақты, деді құмыйықтақты, түгірі ұғаныықтақтыр дағыны. Айылға да ғыджықтақтыр, кейна да ғыджықтақтыр, театрға да ғыджықтақтыр. Олар күтті бейгі. Амай үрін сүрінеден олар күтті бейгі. Әрей көлін ұлаппыт оға болда туақ тен болар. Әтік ол бір ұйылға тәрінен, психология тәрінен әпті. Оға хайддан ер болда дейм. Қандері сағыға кәлін туары ұрыхан күчімеғай ситуация тіп әр? Қолы бірақ ата хуық бұл оға әлбә, қақша қолы бір әбетер болланы. Ол әнетерін күрдік олған болғымтан ұлбатақ болуын сөп. Әбетер ола балар әрәрі кейі үйлен ұлбат түріп біттірі болуын сөп. Олынық кәмге болда, олынық условия болда, білі қайыр қандері сағығыр келен туары мәнің құхаған травма болдағына, кені ол сағығыр психологически қалан алыр, хайдыват, алғы. Түхі де ұлыққан кейі болан тақсыбыты негін. Түхі де кәндекі туары дұғына сұғбыты негін, статустанбыты негін, білі әтігілі социалінай әгеға, үшігей мәнің сетихіленбетін дегін,
кени кандайра күчүмө кайт деген өскүл болгону экстремальная ситуация өскүл болгону ыракаттар өскүл болгону стрессовая ситуация өскүл болгону моментально тегил угусага кеттиген калар уго позициядыттан этегил тутта каптайдыр болан калар ол билим этегил ыракаттар көсүбүт оголор уратылара дээн биле туох дээн бар кие карас чувствовалар балдар ийилер балдар кени ону бөлөн көбүсүп болор бетигер билиңин кемиңе агата уох оголбак уго хим бир агата наада психологтор этелеринен ие огону ийиппет ага ийтер ден этелдер тас эгега ага тахарыр огону ие аңардасты оготун таптыр туохту болбутун ихин хим бир таптыр үтүө болун кухан болун огото кинияа чугас онтон ага таптала ден тоспо ураты кени оготун үксер манны кебит таптыр өскөтүн кени тугара ситихиленер боллагана тугара үчүгей тугара оңордогуна ого лихин боллаган тегылы өй санаат түгер ийтиитигер наадети агатын тапталылары кени элбак хития аткир бээтин сайынныра аткир элбак тегылы үчүгей дик тугара оңура атыр боллагади этинтен агаланары бит ага ийтиите эр кихи бас көз боллагана мили үйрөтөн көрбүттенен туабыт оголор мили тревожность дем бар кийека ол тревожностьтара ыгылыйылара куттамсак болуулара үддүк болор бит эске агатан уок боллаган онтон агалары күчтак боллагана кени ылгафтыртыттак боллагана кени басты боллактыгына ого кадары агата улугун тукары көмүскел күрдүк болан калары бит олор улаатар агата өлүөн десеп олуктан тууран каалар булдады кени бээте каалан каалар ол гынан бару ого саагер ылбыт били көмүскеле агатыттан кенияка улугун тукары этегыл сабыдылы улакана бит быгы сыддер бит олор кени бээтин улугур ыракаттар өскен келиндер кутталла быхы өскен келдин хим бир ол көмүскелер улугуран кени эти ситуацияга ыксаабат долгуйбат аарулуканды ыгылыйбат аймаммат хим бир көмүскеллеакпин диен кайдара ханыр уга хайдан ылбыт понятие это буллади онтугата болла хим бир бу ситуацияда мен бир таккыгым диен агатын авторитетин атын оолу ниетадан кебер ондук түгөн эгер бул ого угустарылак болор үйетин тукар эрейденер да тэка агатын этегил ихигер бар фигурата кыйын айтыбакка калар иетин фигурата өчөдүк айтыктаах агатын кенеми айтыктаах буллади онтон буллаган эти колобур оготок ээлер баллар дим кийинер булла конечно аналарын түхерим яктарын наада тоэдакка буллаганы аны мандык ураты бар бит оготок ия хим бир уулугуну уол курдук ийтен тахарын сөбө бит бастатан туран тэ хим бир эхээлер баалар аймактардыларыгар хим бир эрдендер баалар ол кийиникитте сыхырыктарын наада бийгөл элеатиннер булту алтыгырыттыннар олор биини агабыт на булка жаджарат батыгындаран ага билинда тыннах биону оголор ара мактанабыт санаат наа дээпке кыммыт эбит саамай сайдар кеммитигер бии боллагана агабытын батыгын диңнаах эркии кайда булуктагын көрдөк бит үлетигер идже барар эте булка идже барар эте о курдук уолого эркиини батыгын эркии болор кинини көрөн кинини үтүктөн онтон боллагана онну болмуна суук болгана этегыл жактар туук болуктаах бил женственный ден этелет ону билиңилен көрдөккө хорох оготак ээлер болда кайда эркии курдук болгон камыт болалар олого жаер болгон элбак этегыл эпитнес пөгөтө катчы булуоннаада аз таңас булуоннаада оготун качыеннаада жээтин утун остуна масынатыытыннаада ол эми бунужуна кайда эркии курдук кээбин кетен кебиер болгади оролун ол эми болло оготугар этегыл билим кайда подавляйдан кебиер бээтин эркии курдук тугунан тыынынан уола боллагана этегыл ниетин исте беренен каалар ал эми болла кини эркии курдук улаатара күчүмө кайдаак болор онтон ийете женственный боллагана
Тогда соготован хин, это галы хаддара манных были женственные денетелерди, нарын нам чы. Айылгатын утары бар батах, олим болан уолуго ону көрен туран кини иетин күмүскүр күрдүктө улатын таккар. Бөк тахарыдыр. Ол оты көрін, о, ед, инті тыма, ән қайдақ бөк тахары қыны, мен тахарым, не тахарыр. Еті маңынттан де хұңқала қылен, ең көрі хүйрен тиен ұлар. Ән е ұрақаны көті қойма ден. Ән нағын арыңын батты, ән мөлтоқ бағайын батты, ән мөлтоқ деген нарыңын ден. Наға қаддары нарын баға еген ол ең, мен еген қаддары это галы пятнес улыбку магарабын ден, мин ие берден. Это мин кодок пенеста и так пенера, когда ры учуеди хидя кодок кунден. Олем Аллах, но улого постепенно, когда ры эрки хикевин кетайн вараш. Ага, когда ры дагатен улыбка эрки кодок болар. Ага, то яка ие та киньяха ренар, это галы били постепенно хүктерен кейрен барыр. Вот оны хоғытоғы ие, олығыны еркейі де күрдік итен тахарын сөп, өскөтін кені бәетін дәқтар айылғатын ұтары бар батағында. Бәетінен кені олығытуғар қолыбұр болуқтақ. Деген дәқтар қадда болуқ. Ол қолыбұра олығыға сүрдәқ, сүрді ұлақан оруллақ болар, кәндекі ұлып боларығар, кені тирақтақ болар. Мұдақтар обырға кене қауызы егер бар. Ұйылға ғыт, үйдетті білген бігі университет бітеріні өретелілер де? Өретелілер. Қанамба академическа ден болар. Үйдді білі атын. Ұйылға үйкі көріңді. Академическа ден. Алады теория өттіна. Онда практическа психология ден бар. Тас дойдула ғаула манны көбіт. Тас дойдуға тетегілі ұйылға ғыттар ағыра айды біттар. Отан хайдаларын төретеден тоқ олықтары ырғаны бәткенлер. Үрғынашынай сүйген. Үрғынашынай сүйгенге ола ән конкурентный способны болықта аққын. Әті ғылы олығы күтті тәңге барыр күсті ақ болықта ақ болығанды. Отан кейіне кәне тихағар ұғылдығы теддір. Олығын ұғыллағын напряжение, стресс, омы керегерілді. Олығын болығана кейінлер бұ әуелеуан консультациялы тиелдір, терапияланы тиелдір. Олең болы, омы керегер ұйылға ғыттар, ағыра айды бұттар, ол кен бігеғі кәлән әрір. Постепенді бігер үнішіне сүйенге көңін істіқпіт айы, олық бұтыр стресс бұт әлбән бары, ол әлбән бардадағын ұйылға ғыттар надалары ұлағатан келір. Тан білген еті көрбі өтчіңен оны еті тұх әмтәтшінен жон әметінен жүріктанарды? Онтан арас әйгел бақ болады. Арас әйгел бақ. Кім еқәр оннық нады. Ұйылға ғып обадағы емені оннық көрбі өтчі нады. Кім еқәр білі отынан мағынын әмтеке еқі ордық итағайыр. Кені туғалыр. Кім еқәр әтігіл астрологтар күттәті бағаларды. Кім еқәр ол нады. Ұлан көрдіқ бұны жон үксе ола манды кәбеті. Қаддары ұян кәрден берерін кәтәр. Дегенен ұйылға тәрінен кейі бәті бұлықтақ, суылын ден. Олығыр ұрақан ситуация түбәспек болығына, ұғылы еғді болығына, туыры психологическай ұйылға түні проблемалақ болығына, ұрақаттардақ болығына, кені оны ұрытан, өйден, ұлынан, олымтан суылы бәті тоқұйдан тағарықтақ, әті ұйылға ғыт көмөтінен ден. Ұйылға ғыт көмөтіден тоқ, әті психолог көмөтіден тоқ. Кейі әқа әтен бербәт. Ресептер хоқтар. Ресептер хоқтар бәліп. Ресеп бербәт. Тоқтаны рекомендация бербәт. Кенені білі бұппурос ұйытан әті ғылы сұғарытан кейі бәті өйден кәлерігер тиеддір. Отчо онтың ордуға біт, кейі бәтіге бәті арылан кәлдіғана суылын бұлан кәл, көдіктіғаны мен маңдыққын әйдер әйпім батты, дөйді өттім. Дөтті маңдыққын әйқпынна да біттен, қаддары өйден тағардым деген болар. Онтың ордуға біт, кемері тағыттан әтіқтіғаққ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 а
мин товарым бөккөндүк кым мета ден. Эти это гылы жөн үксө тогоро оннукка надир.
eten belemi eten bir yerlerin olayım vallana problemlerin yüksün kereti bahar bakka kalanlar. Психолог тәтелдерден бу тәңгәле био дойдурдулык доктора үле арас возраст бар хронологическая ден ки сагына эт синеттен сагын ден моны уйылгыттен сагын ден ул уйылгатын сага среднем эте гыл ортотан лан көддөккө уйылгатын сага ортотунан 11 сагатта бит 11 да подросток хагаланыпта Hangulatanır oğlu. Olayım bollağına betin betiğer epitnes ıları ırakan. Evet, yüksüğer canı buruydur. O bu min üçe batı oluru mette dağını bu. Kihime ettik mi hadi. Öyle kola bir ıl bardi. Eki iher, yaktar bollağına eterdi. Bu min naha çöğü yolu ahtı oluru mette de bu erimiz bete bollardı. Olat epitne eriger hüptaren kibiyer. O öyle ben daha çok tavuldan öyle diye mete dağın eti kallegaları mühendikler diye. Ola da epit ne? Kallegaları öfter. Halay açı bu mertte okun en diye bu olarak. Ola da bir çiğne ne? Bete üç ödük olur bat, tavuldan olur bat bir çiğne din ki ne tasayı gittin gün diyordur. İti oğutuk bu hıda. Ondan ulaşan ki epit ne? Bete gerilir. Kadın bu situasyonu Мен бәм эппетти бинде кадна олар ортар. Ата ол уйулга бытса ха, сас бытыттан очаны олуга атын болар. Атын болар. Болан тақсар болар. Атын болан тақсар. Жон үксондық атын саты. Хәді олақан кік жас бол бұтын хен. Илан көрдіққа, етегі уйулға түнін, ха, онтыға көндер олыққа білі бәді. Онты ұрақаттар ескен кәлліктеріне. Торы, хочеті оқ ситуация, өтегілі ұғыллағын ең болдығында, жон тұғата таққан кәлір. Ол оға позиция түттін де. Tokuydan hangaran ingaran kiran barar. Ya bu min etegeli kuhanlı olur bar, atıt da buruyu da ahtırdın. Ta sege ol manlık tuga habıdı alan engen üçüge inen de kuhanan da var bolun hep. Onunla vallanan ol oğa jetiger ılbıt iyititten habıdı alıttan nere tutuluk tahtaman ılın aralınmata. Onluk bolladi. Diyekergen itin. Toydaqa oğa iyititeyel üksün kariyete diyekergen. Tutuluk tahtaman. Diyekergen sığığına, iyeti ağata kiniye kadar sığınına ara. Kini diyekergen itten tasaygı atakkar bolladi. Olin diyekergen iyer bu büt tügenler kiniye kadar ete gılı oluk bolallar bolladi. Hadi akılat kurduk, tirak bolallar. Olin bollağına kolobur diyekergen iyer üçüge sığın bar bollağına kiniye kadar. Ahagas, istin, taptal bar bollağına kini ete gılı Tuhaktan attanır. Nutile takka внутренний стержень дем бар. Он тоган боллааны иси хиттен күстәк болар. Уткута сөре күстәк болар. Олон нуктасайга тахсан төһөдө кухаган условияга түбеспетер. Түбеспеп болар. Кухаган жайы-жай бытта болар. Кенехин бир ол кута сөре күстәк болан оны ылыммат. Хин бир бәте-бәтінен қалар. Онтон жекергенге тапталып батах. İstiğin sığını bir beter. Onda yerlere, ağalara bağlılar ise, helak, belak da bulun, sebepçe bu onu ola bar öttütten taptan, yani ola atınlar allar gınan baran, kasır sahagar kelen baran, oluq kimi de bilinmet, doğa acı baran kalla diyen bu olar di. Ol bir işin ete diyen ola ata tas öttünen kördükka bar ötü çöğü kurduge bit. Kanan bu isi hek itte katuara ıra katlar bağlılar. Eter gedili khanı gemi tügen eti vespit canınlar. Ol çubastağı canu tuğağı uup sastıbanı yengente buridu hatan baran bilgin anı öbügeler gengen tühü bar dibatta. Min ol öbügem onu kımı tühü ol yen tuğu mer hatan mappıhıla gengen diyen kurduk gengen. Eti neyen kaydağı kırağın. Otan kim diyen var? Heilinger diyen uçuğunay bağırata. Америка, кине семейная системная семейная теория ден. Это гэлы направление найбыта уйлугага. Ол этерине болдагана это гэлы эн олук куролорун аспы дөннөр бар сабыдылдылар эйека ден. Мен инни бер олорун. Мен инни олорун аспы дөннөр. Ужор. Ужор даган ден туга төрүтө ден манник. Колобур болдагана ылга агалары ер.
Gagalar iher oğullar tıysığınnağ. Oğullara ağa taptalın fitri bilbettir. Kınan baran oğulgota eter. Bu ağa mihere kohağan min qahan dispek pindir. Hıh. Onnu qulatan taqar. Qahan dispekke onnu olurar. Beti gıb bolar. Hıh. Oğulunur. Kınan baran kini ağa tıttan tuğu körbetoğaydı. Bu oğuğu qaddaq. Törüp pisiğen ayıqtağın. Körbetoğ. Olin qaddarı beti de bağar batından Oğutuğar çugas bol bat. Ototipteri çugas bolar tügenlere miyel bakti. Otonluk emeye bar kınan baran. Bili, öydden hanan tebelerini olar bütün ornuk sığan nahallar. Onu horokta bolu. Bu min oğuluk, oğuluk miyin kimde tahta pata olhince oğulur buna tahta tabın diyen kutu. İnne diyen emeye bağlılar. Bağlılar. İnne diyen emeye bar. Ondan bolla toh ol oğu bollağına bili ulapıt kihi oğutta bollağına. Ür situasiya bollağı de. Ağata kaddere kini açuga hava deyin. Oli gıllar kayır. Kini ulatan baran anı töptörü ikini her bulan kalır. Eğeti her evit ağata ispetak. Anı kini her bulan kalır. Ol onda gitti ucur dağın den tegeli mekanizma tindik. Emi uyulğa ahtar. Emi uyulğa ahtar. Onda te horoktor onu kanallar olabur. Eti hiperkompensasiya den bolar. Ano işte bir takan olur tuğul batakların oğulurga bir adıllar. Gönen bana hoş canı ciddiler oroktar. Sıhalar edin. Oğuttan ete gülü nahal bağı diydenler bağlar. Ve hep min bağı hana var hep de bir yıkta yakın den. İskin ki he oğulları den hep de bakılabır. Uyulga hıtı gıtı kepsetten du. Evet er tuakara erçillilerin oran du. Haddaq du. Bastatan turan to ete gülü kihi bete bete yer etini tükönge haddaq tükön münasipet. Töğe de bağır bütünen bir spesialist kömeten adı. Uyulga hıtı kömeten adı. Olin o gınan baran bir hücum mut uyulga hıtı kömene kelbettir. Töğe de kadere John Hür gülü körüyor diyen. Doğak diyan yıktaray. Aray bu min uyulga hıkka var bu pın. Konsultasyaya. Ona kelama kollegalar bakar sivin. O de bəhə naha kohan sastayanyala atım olayın uyulga hıkka varan konsultasyaya olan nım diyen. Ana kollegalara da hurak targatalar. O de bu kollega bu tola yit bit abit. İyirake bu hılağı olayın de tövbetinden eydir bu hılağı olayın uyulga Psikolog kabar bitti. Psikolog kabar bitti. Ola da psik de bulunsa. Herhalde yakana da bitti. Teyen kiren varalılar. İte gülü psikologiçiske kultura mertoğa. Namahak tahım nağa göster. Ondan tas doydu gülün kodokka. İte gülü jonnor lişne psikolog tağ bollaqtarına. İte gülü lişne uyulga tağ bollaqtarına. Ondolara da status kodduk bolar. Uyulga hakka en bir barah ödyanada. Onda kıyan barbap bollağına bastatan turan ol problematin ödyanada. Ilınan asaznaniye priniyatiye den. Ola da bu manlık beben örüttarim olukpun tuara bu büt situasyonu min usan ırıtıyahtağ. Doğab onu bu bütüm. Onna ılınıyahtağ. Onu bu büt bu büt den. Min darş olarak tağpın den. Halgı olarak tağpın den. Omuk bütünlüğü manı bilim bit tuğa үрүтэ бетер мен хомолтотан инден бар болса же холобры серийге кыйы бетер котторуу инден курдук эти мен омок бүттүү мен тоогар уйул ката ден барды холобы бар аны бар тоякка хамнар инен эбетер үрдүр кемне ген аны бар тоякка холобры эти бир коллега бут тоокка америка бар деп та индийстери үрөтөн келбит наа тыйыстыңдар деп Олох бартын бәлерек истеһи диллар. Олох күле үре хаҗер инди көрбөтү бит таны дибит. Дикти бай норлы дибит дибит. Биле атагыста булман халан хал бит. Ул онда билете гылы төһөдө оглору хасты күле нас бетин ен хатта. Аха. Хим бир боллагына ол биле ыр сана көленеттен көрлөнө берилди не деп бит. Өбөгөлөр бит нахабелерин таптылар бу лахбатта олоп бу айы аймага бу дегенде натаналар ди. Сер май гөттүнөн туук болду ди. Айы жана болду ди. Эм бир олонно жулустак битти би. Кихи кихи та болар га. Айы серинен эте гөл септе октук деринен олорор га. Олен болгана эте гөл ит олон ковтугар эме бар болду. Эти билин этелдер уу олон кону истектак ден. Бетин төрөбүт тылынан тоойда кайты культурный код деп аттанар. Урут
бихи төрөп төрүттөр бититтен келен каабыт информация хаддар ичинде. Итагаллагому конна бу итагаллин хөтөрбүт омуктен эме уйулкалары тустугунан болору бу. Тустугунан болады. Итагаллах болдун көмүскөллахын. Көмүскөллах болдун даны кахан бар эрек турак сананаган. Кол кутук хаджаган. Кол кутук хананаган. Онтон болла итагаллин хок боллагана. İtalyan hoş bollana olata tehni İtalyan hoş tahtından küyün soktu. Olayım bilgen de Pravoslavya'nın ılınar evetler atındağın eti İtalyanları bilgen haberdan turar İtalyanları gebarar John Nock bütti. Eti hep tak kustuydu evetler kaydı. Ondan ete gülü et bir hep bitir hamı tigar sakalar bevit İtalyan bitsepti beher bollahati. Ilan kurduk. Оно ти атынтагыл габары хата мин ханык партуакты маргинальный качество болот себеп та улата бетин норотун кадары бетин кыян ылыммат кихи норот быгытынан кини ол атынтагыл габары хаттыр тоди так кабалана дина улан кодо итагал тегал хүрүнө бир болот кихини кихи кынар хакада итагал кихини кихи кына үйрөтөн тахарыр Православияда кихини кихикына үйрөтөн тахарар, ол ислам дагына миондук. Кихи эте гылы тохтеден хиббет тохтер религиялар болады, итагаллар. Ол эм болганы кихиха офсанан эбехат ийгер итагал бар болуктах. Итагаллах болганы күчтах. Тохкад итагайбап болганы кини мөлтах. Күчүмәгай ыракан түгөннөргө тостон калынсып. Итагал деген ол каяндаман тохка хурулу бит тохка кийит бит религия бытынан кийит бит бол ба который билигинде болон септе. Ну ага. Кийигер эрен яктар итага яктар үчүгэйкке. Үчүгэйкке. Үчүгэйкке биле ыраханга тигес бит жандар этелер. Оо таңарга бартыгар үмтү бит. Аңар кырыты. Ол нык ситуация болду да аны Это гылы оруула хок болара битер. Ол христианство, атага тагалла ол ислам. Тох пара йылыга бартыгар үңәгән ден. Ол ата бите гылы хүрүн итагал бар болу. Кесән бар да кайт бах. Онны гебит. Тон уйылга хыты күнәй манна биге көрәчләр бит инләргә тутан оларын көрбәттер. Наһа сергән истибиттер булу диһаны бит. Онны арбы ман режиссер бит әттәди. YouTube-ка лекция мурухкан хәптәк кеһе бит кинген. Аһа тенник у сахалы тылына нише бадык өйдәтер курдык. Билгән бу биге хайдар олох бутугар тон инике көнгә таккан һәр иделәх. Жону ийтер да үйрөтөр аны бен онну кутугу берер ки келен бар буккар мактал. Аха. Он онтан жону херге гасса же бир ки өсө тохтен тугу хөбөни сүрүн сүбелер айтаган. Аха. Тохта бул бүтүн ийин багатер чугас болдум. Багатер эренин. Онна төрөп бүт оголор күтүгөр тапталда берин. Кинлери ылынын онна курдатты таптан. Очоона тапталы билбит ого чечекетик улугун олорор. Тапталы билбет ого каан баар ыракаттар кетир. Ыраканы бэте бэтинен таптанылар. Онан тон жекерген холбурга саха телевидениятын бирге көрүнген сер том кирен багарып биге ыл ологор. Аны этен туран бери бин түмүктүбүн келер бериге көрсөк кадири.